Sou, a mir hu gesot, et huet e bësselche méi laang gedauert, mir hu laang dru gebruckt, mee ech mengen, elo ass de Moment komm, Fränk, ha? Lo soe mer erëm, wat soe mer ëmmer dann? Lo gëtt et spannend. Lo gëtt et, lo gëtt et wierklech spannend, well lo si mer am Countdown fir eis grouss national Héichrechnung. Méi wéi 20 op 9 an. Bëssen a Verspéidung, mee. Lo wësse mer, lo wësse mer gläich méi. Lo spekuléiere mer da manner, mee lo dierfte mer dann ausgesinn, wéi der Héichrechnung no. Op eise Biller gesi mer nach eis Walsoirée. A mir halen d'Loft u, Fränk. Jo, well lo ass et esouwäit, eis national Héichrechnung. Zu engen 258.000 Leit waart der haut wielen. A mir kucken eis also un, wat der decidéiert hutt. Wéi gesot, et ass eng Héichrechnung, et si keng fest Resultater. Fir d'éischt nach eng Kéier den Iwwerbléck, wéi et no de Walen no 2013 ausgesinn hat an de Prozenter. Csv, deemools stäerkst Partei, si hat am Ganzen 23 Sëtz kritt, eng LSAP grad ewéi d'DP 13, déi Gréng 6, adr 3, déi Lénk zwee Sëtz. Hei gesi mer dat an de Prozenter. A lo, wéi sinn d'Variatiounen par rapport zu dësem Joer? Mir hunn et scho gesinn, d'Pirate giffe bäileeën. Si kéimen op nationalem Plang op 6,5 Prozent, déi gréng Partei op 15,2, d'LSAP mat Verloschter kéim op 17,2 Prozent, csv op 28,4, och mat Verloschter, eng KP bei engem 0,3 Prozent op nationalem Plang, DP kéim op 17 Prozent. LSAP an DP géifen also ongeféier gläich leien an de Prozenter. Eng adr op 8,3, déi Lénk op 5,5, Demokratie a Konservativ, déi jo net an alle Bezierker ugetruede sinn, jeeweils op 0,3 Prozent. An da si mer natierlech gespaant. An de Sëtzer, wéi géif dat ausgesinn? D'Pirate kriten zwee Sëtz. Mir haten et virdru schonn héieren, si hu sech nach een erwaart. Si hu jo schonn ee kritt, awer och nach de Marc Goergen kéint am Süden ee kréien, nodeem jo schonn de Sven Clement am Zentrum zimlech sécher ka sinn. Déi Gréng e Plus vun 3 Sëtz. Mir hu jo scho gesinn, datt si ee Sëtz am Zentrum bäikréien. Deemno géife se der nach zwee am Süden och bäikréien. Wéi gesot, dat sinn nach alles keng Resultater. Csv géif zwee Sëtz verléieren. Mir haten et gesi, si hunn een am Zentrum der Héichrechnung no verluer, géifen also och nach een am Süde verléieren. KP kéim net an d'Chamber eran. DP géif stabel bleiwen bei hiren 13 Sëtz, d'Partei also vum Premier Xavier Bëttel. D'adr géif ee Sëtz gewannen, kritt also net d'Fraktiounsstäerkt wéi se sech erwaart haten. Si géife bei dem Jeff Engelen am Norde bleiwen, deen ee Sëtz géif gewannen, am Süde kee bäikréien. D'Lénk wäerten och enttäuscht sinn, wa se bei hiren zwee Sëtz bleiwen, haten sech kloer eng Verstäerkung erwaart. An d'Demokratie an déi Konservativ kéimen net an d'nationaalt Parlament eran. Voilà, dat giff also staark Verloschter fir d'LSAP bedeiten, minus 4. Mir hate gesinn, si hu schonn am Norden an am Zentrum ee verluer, géifen also och nach am Süden der zwee verléieren. D'Piraten, wéi gesot, kéinten och nach am Süden ee kréien an déi Gréng eventuell souguer nach zwee. Eng adr also wier mat engem weidere Vertrieder aus dem Norden am Parlament vertrueden. Deemno, wann ech dat do elo duerchrechnen, kéint et nach eng Kéier, ech mengen, Gambia hat ëmmer gesot, wa mer 31 Sëtz nach zesumme kréien, da maache mer et virun. Wann ech elo richteg gerechent hu, kéime se nach op déi 31, mee natierlech mat engem staarke Verloscht bei der LSAP an eng csv, déi stäerkst Partei bleift. Mir hu virdrun d'Analys héieren vum Astrid Lulling. Wéi gesot, dat do sinn nach keng fest Resultater. Do ass nach méiglech, datt Changementer kommen. A fir dat do Resultat ze interpretéieren, na ja, do si mer natierlech ganz gespaant, wat d'Politiker do den Owend nach eis ziele wäerten.